M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Moni abale nonse mwa Ambuye. Tikulandireni pano pa programu yathu ya Tiyankhuleni Ambuye. Ndipo lero ndi pa 16 April mchaka cha 2025, lachitatu loyera. Mawu athu oyamba akuchokera mawu a m'buku la mprofeti Yesaya. Yesaya mutu wa 50 kuyambira ndime ya 4 kuzalekeza ya 9. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Godfrey Kamalonje kuchokera ku St. Pius Outstation Don Bosco Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mthenga wabwino ndi mthenga woyera monga adalembera Mateyo mutu wa 26 kuyambira ndime ya 14 kuzalekeza ya 25. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Damian Abraham SMM kuchokera ku St. Louis Montfort Parish Balaka mu Diocese ya Mangochi. Tiyeni abale tikhalire limodzi tonsefe kuti Mulungu atiyankhule. Mawu a m'buku la mneneri Yesaya. Ambuye chauta andiphunzitsa zoyenera kunena, kuti ndidziwe mawu olimbitsa mtima anthu ofowoka. Mmawa mulimonse amandidzutsa, amathwetsa makutu anga kuti ndimve, monga amachitira amene akuphunzira. Ambuye chauta anditsegula makutu, ndipo sindidawanyoze kapena kuwapandukira. Ndidaperekera msana wanga kwa ondimenya, ndiponso masaya anga kwa ondimwetula ndevu. Sindidawabisire nkhope ondinyoza ndi ondithira malovu. Koma kunyoza kwawo sindikuvutika nako, chifukwa Ambuye chauta amandithandiza. N'chifukwa chake ndalimbitsa mtima wanga ngati mwala. Ndikudziwa kuti sadzandichititsa manyazi. Wondikhalira kumbuyo ali pafupi, ndaninso angandimbe mlandu. Tipitire limodzi ku bwalo la milandu. Wofuna kutsutsana nane ndani? Nabwere pafupi. Ambuye chauta ndi amene amandithandiza. Ndani anganene kuti ndine wopalamula? Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Mateyo. Ulemu kwa inu Ambuye. Mateyo mutu wa 26 kuyambira ndime ya 14 kuzalekeza ya 25. Pambuyo pake Yudasi Iskarioti, mmodzi mwa ophunzira 12 aja, adapita kwa akulu a ansembe adakawafunsa kuti, kodi muzandipasa chiyani ndikazapereka Yesuyo kwa inu? Iwo adamupasa ndalama za siliva 30. Sono kuyambira pomwepo iye adayamba kufunafuna mpata womuperekera kwa iwo. Pa tsiku loyamba la masiku a buledi wosafufumisa, ophunzira aja adaza nafunsa Yesu kuti, kodi tikakukonzereni kuti malo okadyerako phwando la Pasaka? Iye adawawuza kuti, pitani m'muzimu kwa munthu wina wake, mukanene kuti, aphunzitsi akuti nthawi yawo ili pafupi, akuzadyera kwanu kuno phwando la Pasaka pamodzi ndi ophunzira awo. Ophunzira aja adapita nakachita zomwe Yesu adawawuza.
nakakonzadi za phwando la Pasaka. Kutada Yesu ndi ophunzira ake 12 aja adakhala pamodzi kumadya. Iwowo ali kudya, Yesu adawawuza kuti, ndithu ndikunenesa kuti wina mwa inu andipereka kwa adani anga. Ophunzirawo adamva chisoni kwambiri nayamba mmodzi kumufunsa kuti, monga nkukhala ine Ambuye? Yesu adawayankha kuti, yemwe wasusa mkate m'balemo pamodzi ndi ine, ameneyo ndiye andipereke. Mwana wa munthu akukaphedwadi monga momwe malembo akunenera za iye. Komabe ali ndiso ka munthu amene akupereka mwana wa munthuyo. Kukadakhala bwino koposa kwa munthu ameneyo akadapanda kubadwa. Yudasi amene pambuyo pake adapereka Yesu adafunsa kuti, monga kukhala ine aphunzitsi? Yesu adamuyankha kuti, wanena wekha. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale mwa Ambuye, mawu amene tawamva lero tikuphunziramo zinthu ziwiri zimene zili zofunikira kwambiri pa moyo wathu wa Chikhristu, monganso ngati anthu amene tili pa ulendo wa chiyembekezo. Phunziro loyamba limene tikulipeza mawu athu oyamba ndi phunziro lakuti munthu aliyense amene amakhulupirira Mulungu ndi mtima wake wonse samaopa kapena kuchita mantha kumuchitira Mulungu umboni. Munthu amene amakhala wamantha, amachita mantha, amakhala kuti chikhulupiriro chake ndi chochepa. Munthu amene amangokhumudwa ndi zilizonse zimene anthu anena ndikubwerera mbuyo pakuchitira umboni choona, ndi kuti chikhulupiriro chake chimakhala chochepa. Mawu athu oyamba aja tamva Yesaya akufotokoza bwino zinthu kapena zokhoma zimene iye adakumana nazo ngati mtumiki wa Mulungu pamene adali kutumikira Mulungu kufalisa uthenga wa Mulungu. Koma iye ngakhale anakumana ndi mazunzo osiyanasiyana, zovuta zosiyanasiyana, sadabwerere mbuyo. Adapitirizabe ntchito yotumikira Mulungu, ntchito yofalisa uthenga wa Mulungu. Yesaya ankazindikira kuti Mulungu amene wampasa ntchito imeneyi sazamuchititsa manyazi, azamumenyera nkhondo ndipo iye azapambana. Ifenso lero ambiri mwa ife mwina zimene tikukumana nazo sizikusiyana ndi zimene Yesaya adakumana nazo. Mawu athu amene tawamva pano atilimbise chikhulupiriro kuti pamene tikutumikira Mulungu tisamabwerere mbuyo. Kawirikawiri pali anthu ena amene amatipasa chidwi pamene akutumikira Mulungu. Ulo anthu anyoze chotani, awanene chotani, awapasi mayina chotani, koma iwo samafoka, amapitabe chisogolo ndi Mulungu wawo. Maso awo samakhala pa anthu owanyoza koma amakhala pa Ambuye Yesu amene iwo akumutumikira. Ifenso tiyeni tikamakhala titengere chisanzo chimenechi. Choyamba tizindikire kuti pamene tasankha kutumikira Mulungu tiyembekezere kukumana ndi zokhoma zosiyanasiyana. Anthu azatisusa, azatinyoza, kutipasa mayina osakhala bwino kufuna kuti ife tibwerere mbuyo. Tikhale anthu olimba mtima. Tizindikire kuti Mulungu amene amatipasa ntchito, Mulungu mwenso azatimenyera nkhondo. Anthu atakutichititsa manyazi, koma pamaso pa Mulungu, Mulungu amakhala kuti akukondwera nafe, akunyadira nafe. Choncho pamene tikutumikira Mulungu tiziwe kuti Mulungu ali nafe mu zonse zimene timachita pa moyo wathu. Tiyeni tisamabwerere mbuyo pamene tikukumana ndi zokhumudwitsa pa moyo wathu pamene tikutumikira Mulungu. Ndipo phunziro lachiwiri tikuona Yudasi akupereka Ambuye Yesu chifukwa chofuna ndalama. Ifenso nthawi zina moyo wathu, mtima wathu sukusiyana ndi mtima wa Yudasi. Nthawi zambiri timalolera kusiya kupemphera, kutaya Chikhristu chathu, ngakhalenso kusiya mpingo wathu chifukwa choti tikufuna ndalama. Kuti mwina ndikasiya mpingowo kumene sakupereka ndalama,
Nikapita mpingowo ndizikalandira ndalama. Kumpingowo kulibe zolandira, nikapita kumpingowo amapereka zolandira. Kusiya mpingo wathu, kuupereka mpingo wathu, kumpereka Ambuye Yesu chifukwa chofuna ndalama, ngakhalenso zolandira, ngakhalenso zakudya. Kodi ambiri mwa ife tikayang'ana moyo wathu, tiona kuti ena mwa ife mwina taperekedwa ndi okondedwa athu omwe chifukwa choti mwina tilibe ndalama, akufuna amene ali ndi ndalama. Ena mwa ife mwina taperekedwa chifukwa kuti ndife amphawi, chifukwa kuti ndiwe mphawi ulibenso phindu, bora ndikampeza amene ali wolemera. Ena mwina taperekedwa ndi anzathu omwe amene timakhala nawo pafupi. Tizindikire kuti amene amatipereka ife samakhala nafe kutali. Sonse amene amatisekerera amakhala kuti akutifunira zabwino ayi. Sonse amene amatichemerera ndi kuti akukondwera nafe, ena amafuna aone kufoka kwathu, atipezere zifukwa. Sonse amene amakhala pambuyo pathu amakhala anthu abwino ayi. Ena mwa iwonso mwina amakhala afite amene oti afuna achose moyo wathu atiphe. Tiyeni ifenso tisinke pa moyo wathu. Kodi ni nthawi ziti zimene takhala moyo wa Yudasi, umene talolera ngakhale kuwachosesa anzathu ntchito chifukwa choti tikufuna ndalama, kuwamangisa ena chifukwa choti tikufuna ndalama, kupereka maumboni aboza chifukwa choti tikufuna ndalama, kuzichosera ulemu wathu, kuzichosera mtendere wa mumtima, kusanduka akapolo kapena kumapembeza ena chifukwa chofuna ndalama. Moyo umenewu ndi moyo wa Yudasi. Tiyeni tizindikire kuti pamene tikupereka ena sitimapeza madaliso, timapeza masoka ndi matemberero. Yudasi atapereka Ambuye Yesu adali munthu osowa mtendere. Pamene tipereka ena tiziwe kuti ndi chinthu chosakhala bwino. Pamene ena atidandaula, ifenso pa moyo wathu kudandaula kwa ena sungabwerese chimwemwe kapena mtendere kwa ife. Tiyeni abale tipewe nkhalidwe omapereka anzathu, tipewe nkhalidwe wa Yudasi. Tiyeni tapemphe Ambuye Yesu lero atiphunzitse kukhala anthu achikondi pa moyo wathu, komanso kukhala Akhristu olimba mtima. Tizikhala anthu okonzeka kuzunzika chifukwa choti ena akhale pabwino. Amen.